مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب. Man Teungku na goe baroesa watée roh geumpa tsunami bantuan ureuëng-ureuëng kafé dum keunoe. Ibi rumoh saboh-saboh sapo, ibi péng saboh boh amak, ibi pakaian keupada geutanyoe lagak-lagak. Hana lagak ureuëng kafé Teungku. Hana gét akai ureuëng kafé. Dub na ibi bantuan keupada geutanyoe. Makmu geutanyoe deungon bantuan ureuëng kafé. Peue hana tapeugah awaknyan hayeue? Ingat, itu bukan bantuan keagamaan, melainkan bantuan kemanusiaan. Dalam istilah orang kafir mengatakan, "Never free is taken lunch." Tidak ada istilah makan siang gratis. Semua makan siang harus kita bayarkan. Han akan mereka memberikan suatu kepada kita sebelum mereka mendapatkan keinginan pendangkalan-pendangkalan akidah anak-anak generasi kita hari ini. "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Tidak akan rela orang Yahudi dan orang Nasrani kepadamu, wahai Muhammad, "حتى تتبع ملتهم," sebelum engkau mengikuti apa kehendak hati agama mereka. Maka hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, hati yang sudah Allah balikkan, hati yang tidak akan masuk kebajikan sedikit pun adalah merupakan hati-hati orang-orang kafir. Yang kedua, hadirin yang dirahmati Allah, hati geutanyoe manusia diibaratkan bagaikan sebuah bejana yang masih berdiri tegak, tetapi di bawahnya itu sudah retak, sudah bocor. Lagée galon aqua ulée u ateueh, tapi bak punggong galon aqua nyan ka abéh ruhum-ruhum, ka abéh bukah-bukah. Itu ibaratnya ketika geutanyoe tapasoe ié dalam galon aqua itamong, tapi hana troh 5 minét ié ka abéh ru dua karena punggong ruhum, bocor. Inilah hati orang-orang yang munafik. Ureuëng-ureuëng nyang sulet, ureuëng-ureuëng munafik, ureuëng nyang meukeue geutanyoe gét, meulikot geutanyoe brok, meukeue geutanyoe dideungoe, meulikot geutanyoe dipeubèk segala macam. "ومن الناس من يقول آمنا بالله." Sebahagian daripada manusia, "من يقول," itu orang-orang yang berkata, "آمنا بالله," aku beriman kepada Allah, "وباليوم الآخر," aku beriman kepada hari kiamat, "وما هم بمؤمنين." Padahal mereka bukan orang yang beriman. "يخادعون الله," mereka hendak menipu Allah. "والذين آمنوا," mereka hendak menipu orang-orang yang beriman. "وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون." Padahal tidaklah mereka tipu kecuali mereka menipu diri mereka sendiri. Uroe nyoe ketika tapeugah ureuëng bak balée beuet, nyan ceumeucue hareuem beuh, di-o. Nyan meu'en judi hareuem, di-o. Nyan buet-buet maksiet hareuem, mandum di-o. Tapi meunan diteubiet dari masjid, meunan diteubiet dari balée beuet, meunan diteubiet dari majlis taklim, semua yang sudah disampaikan hilang sirna bagaikan api membakar kayu bakar. Ini hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang keulhée, hati manusia yang ketiga adalah seperti إناء صحيح لا علة له. Sebuah bejana yang bagus, yang sehat, yang tidak ada jenis ilat baginya, yang dilengkapi dengan tutup, perekat dan lain sebagainya. Siapa ini? Hati orang-orang mukmin, hati orang-orang yang beriman, hati orang-orang yang bertakwa, yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله." Hanya saja orang-orang yang beriman itu, "إذا ذكر الله," apabila mereka mendengarkan akan nama-nama Allah, "وجلت قلوبهم," maka bergetar hati mereka. "وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا." Dan jikalau dibacakan kepada mereka akan ayat-ayat Allah, "زادتهم إيمانا," maka bertambah-tambah keimanan mereka kepada Allah. "وعلى ربهم يتوكلون." Dan hanya kepada Allah mereka itu bertawakal, berserah diri kepada Allah. "وتوكل على الله," berserah dirilah kamu kepada Allah. "وكفى بالله وكيلا." dan cukuplah Allah sebagai pemelihara dalam kehidupan kita. Karena udeb dalam dunia, hadirin yang dirahmati Allah, hana peue geutanyoe taba keudeh dalam akhirat. Hana nyang geutanyoe puwoe dalam akhirat, kecuali amalan geutanyoe, aneuk nyang soleh singoh nyang akan dimeudoa kepada geutanyoe, dan seudeukah jariah nyang seulanyoe bi di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Maka udeb manusia lagée sidroe ureuëng agam meukawen ngon peuet droe ureuëng inong, meunyoe tapeugah. Di inong nyang phon karena inong lagak, ho-ho nyang geujak geuba. U masjid geuba inong, u kantô geuba inong, geujak jak meu'en geuba inong. Inong nyang keupeuet, inong lagak. Inong nyang cukup hayeue, geuba ho-ho nyang geujak, geupamer bak ureuëng gobnyan inong keupeuet lagak. Inong nyang keulhée hana lagak lagée inong keupeuet. Geusaweue lagée rumoh. Na geuba sigoe-goe. Inong nyang keudua hana geusaweue, geukirém-kiréman lagée. Hana lagak lagée inong nyang keulhée. Inong nyang keuphon ci meugalon han. Ngon ujong mata galai inong phon, meupakoe han. Karena inong keupeuet lagak. Ternyata ketika gobnyan karab meuninggai, hadirin yang dirahmati Allah, geuhôi mampeuek boh inong geuh. Hai na inong lôn, nyoe lôn siat teuk karab lôn woe bak Allah. Nyoe gata wahai inong lôn nyang keupeuet. Lôn ketika singoh meuninggai, ketika lôn singoh geutanom, peue gata ék tapeungon lôn siat taéh lam kubu? Iseuôt lé inong nyang keupeuet. Oh, cut bang, lôn lakée meu'ah. Uroe nyoe droeneuh maté, uroe nyoe lôn na ureuëng meukawen laén. Neupiké murah yuem lôn. Jangankan droeneuh maté, wahai cut bang, i keudè neutinggai lôn na ureuëng cok. Iseuôt lé inong keupeuet. Teukeujot gobnyan, rupa jih inong droe kuh nyang keupeuet nyoe kon inong nyang seutia. Kusayang-sayang jih barokon, kupamer-pamer jih, kupeuleumah bak ureuëng hayeue. Teunyata watée maté droe kuh lagée nyan meusu. Jangankan ipeungon lam kubu, itinggai keudè icok lé gob. Ternyata dia bukan istri yang setia. Geutanyong bak inong nyang keulhée, nyang na geuwoe sigoe-goe, "Wahai inong nyang keulhée, meunyoe lôn singoh meuninggai, ék taintat siat lôn tatanom lam kubu, keumudian taéh gata lam kubu?" Iseuôt lé inong nyang keulhée, "Lôn lakée meu'ah cut bang, han lôn teujeuet jak bak kubu, takot ié meusu han kutuho plueng. Lôn éh pintoe masjid mantong lôn intat, éh pintoe rumoh. Meunyoe troh bak kubu han kuteujeuet jak yo lôn, kan óh keudroe lôn ureuëng-ureuëng yo jantongan. Hantom lôn ka lam kubu," kheun lé inong keulhée. Teuingat gobnyan keu inong keulhée, ternyata inong droe kuh nyang keulhée juga kon inong nyang seutia. Ék hai teuintat siat lam kubu, hana seutia sagai. Geutanyong inong keudua, "Wahai inong lôn nyang keudua, meunyoe lôn singoh meuninggai, ék gata peungon siat lôn lam kubu?" Iseuôt lé inong keudua, "Meunyoe peuéh lam kubu, hai cut bang, hana ureuëng pungo lom jak éh lam kubu. Nyang na jak intat bak kubu, jak kueh tanom droeneuh, siram bungong nyan, nan na ureuëng nyan lôn tem. Éh meunoe keu kubu mo-mo jeuet nyan. Tapi meunyoe éh lam kubu hana ilap," ikheun lé inong keudua. Teuingat gobnyan, inong droe kuh nyang keudua ternyata kon inong seutia cit. Keuneuk tanyong bak inong phon, meutom geukalon tan, han jeuet tanyong. Ngon ujong mata barokon geukalon inong phon. Keuneuk tanyong, "Hai dek, peue ka tem peungon éh lôn siat lam kubu?" Han jeuet tanyong. Karena nyawöng karab troh bak halkom, mau tidak mau payah geutanyong. "Peue tatem singoh peungon lôn lam kubu?" Iseuôt lé inong nyang keuphon, "Wahai cut bang, jangankan lam kubu, sampai uroe kiamat singoh lôn peungon gata." Teukeujot gobnyan, ternyata yang pertamalah yang setia. Nyang phon nyang seutia. Teukeujot gobnyan, ternyata inong nyoe nyang hantom geukalon, hantom geulirik, hantom geusentuh. Ternyata inilah orang yang selalu membela dia nanti ketika dia berada di dalam kubur. Siapakah dia? Soe teuma awak-awak inong nyan? Inong nyang keupeuet, nyang seulalu geutanyoe bangga, nyang seulalu geutanyoe taba-ba ho-ho nyang galak geutanyoe, tetapi tidak mau menemani kita di dalam kubur. Uroe nyoe maté, uroe nyoe jeuet keu hak gob. Siapa dia? Harta. Tabangga-banggakan na HP uroe nyoe taba. Lam seumayang taba HP. Ketika imum geupeugah matikan HP ketika solat, han deuh tadeungoe geutanyoe panggilan Allah. Seolah-olah lebih penting panggilan atasan dibandingkan dengan panggilan Allah. Matikan HP, seolah-olah ada yang lebih penting daripada panggilan Allah. Ingat, panggilan Allah cuma ada tiga. Yang pertama, Allah memanggil hambanya ketika Allah untuk memanggil hambanya ke Baitullah. "Labbaik Allahumma labbaik." Allah memanggil hambanya untuk menunaikan ibadah haji dan umrah. Hak ék geutanyoe menunaikan ibadah haji dan umrah. Panggilan Allah yang kedua, "Hayya 'alas shalah." Laksanakan ibadah salat. Panggilan Allah yang kedua bagi orang yang tidak mampu melaksanakan haji dan umrah. Han deuh tadeungoe geutanyoe panggilan Allah. Tapeutôb-tôb geulinyueng geutanyoe panggilan Allah. Han deuh tadeungoe panggilan azan. Maka Allah memanggil panggilan yang kedua, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hana payah jak. Di rumoh mantong duek, troh panggilan Allah. Maka sigohlom geuhôi panggilan nyang keulhèe, tunaikan panggilan yang kedua. Beujeumot-jeumot tatunaikan panggilan Allah yang kedua, insya Allah geutanyoe akan berkah udeb, akan seulamat iman, hadirin yang dirahmati Allah. Ini panggilan Allah. Ternyata inong nyang keupeuet nyoe, inong nyang hana seutia, inilah harta yang selalu geutanyoe bangga-banggakan. Begitu geutanyoe maté, harta nyoe menjadi hak milik warisan, hak ureueng laén, tidak kita bawa di dalam kubur. Yang kedua, inong nyang keulhèe, setia cuma di pintu masjid, tidak mau menemani kita di dalam kubur. Siapa dia? Sanak daripada saudara-saudara kita. Keurabat-keurabat geutanyoe. Keutika geutanyoe maté, ék ditém intat geutanyoe bak kubu. Meu'ah cakap, meunyoe hana keugiatan itém intat. Tapi meunyoe teungoh sakét aneuk droe, meunyoe sakét ayah droe, itém seumahyang manyét mantong rayeuk syukur, hadirin yang dirahmati Allah. Itém seumahyang di masjid mantong payah taucapkan terima kasih. Lheueh seumahyang manyét lôn lakée idin lôn jak Banda Aceh, ureueng chik lôn sakét, leubeh peunteng ureueng chik, lôn lakée meu'ah han troh lôn intat droeneuh bak kubu, keurabat kita. Éh pintoe masjid, éh pintoe rumoh, éh geuseurah terima keu ureueng gampông, rayeuk tuah, rayeuk syukur. Jangan kita berharap lebih. Inong geutanyoe nyang keudua, itém intat geutanyoe troh bak kubu, tapi han ditém peungon u dalam kubu. Soe? Aneuk geutanyoe, ayah geutanyoe, suami geutanyoe, istri geutanyoe, keuluwarga geutanyoe. Éh geutém intat geutanyoe keutika troh di ateueh kubu, geutalkin manyét, geumeudoa, leubeh nibak nyan hana, hadirin yang dirahmati Allah. Tapi yang terakhir, yang mau menemani kita di dalam kubur, yang hantom geutanyoe kalon, hantom geutanyoe sentuh, hantom geutanyoe lihat, siapa itu? Amalan geutanyoe. Quran hantom tabaca. Quran lam mari ie meuh tapuwoe dari Arab. Quran ie meuh tapuwoe dari Turki, takubah sebagai sandingan. Quran menjadi tontonan yang sebenarnya adalah tuntunan. Televisi menjadi tuntunan, pada dasarnya dia tontonan. Tatonton Quran, tapeuleumah bak ureueng, lôn Quran ata kirém, ata geujok saboh hadiah dari Arab. Baca tan. Tapeuleumah bak ureueng bahwa nyoe amalan-amalan, baca hana. Inilah amalan yang akan menemani kita kelak geutanyoe singoh tawoe bak Allah, hadirin yang dirahmati Allah. Maka dengan berkah suboh yang mulia, bukan maksud saya mengajari, tapi nyoe man bandum adalah merupakan sebagai bahan ulangan bagi geutanyoe bersama, kelak geutanyoe menjadi hamba yang lebih syukur beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sebagai kesimpulan uroe nyoe, yang pertama, geutanyoe hamba Allah, Allah ciptakan. Geutanyoe hamba Allah yang selalu Allah ciptakan adalah semata-mata beribadah kepada Allah. Yang kedua, Allah menciptakan manusia sebagai makhluk interaksi sosial adalah untuk berbagi hubungan dengan sesama manusia. Kasihanilah semua makhluk yang ada di dalam dunia ini dan perbanyak ibadat geutanyoe kepada Allah. Mudah-mudahan geutanyoe akan mendapatkan sesuatu yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kelak geutanyoe mandum akan menjadi asoe syurga. Amin ya rabbal alamin. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سلموا رضي الله. Demikian yang dapat ulôn tuan sampaikan. Lôn lakée meu'ah apabila na kekurangan dan suara ulôn tuan nyang seurak nibak ulôn tuan nyang berbahagia nyoe. هدانا الله وإياكم أجمعين. بالله التوفيق والهداية والرضا والعناية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.